Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. Planning a trip, heading somewhere special, moving home, leave the driving to us. Welcome to JM Big Strava and Tours, your trusted travel partner. We got you covered From family and Barcata outings, by Albe, Sorsigan, Cancer Tour, by the city tours around town. for wedding transport for your special day. Reliable pickup and drop off. Even Lipac, but hey, services wherever you're going, whatever you need, we go the extra mile. At KM Biggs Travel and Tours, it's always service with a smile. Break up your ride today. Comfortable, safe, and hassle-free.
For bookings and reservation, call or text 0975-231-7297 or 0909-624-8613. JM Biggs Travel and Tours. Service with a smile. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo. Pinagsaro-sarong programa. Serbisyo Asin Riparo. Ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, Mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo. Serbisyong totoo. Asin Riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya. Sa serbisyo Asin Riparo, Tigdisa na sa Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. For the final countdown, the show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's roll. Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo, Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Hello. Mga
Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, maray na aga Bulkang Mayon. Good morning, Tabaco City. Siyempre dyan po sa siyudad kan Legazpi and Ligao. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, world. Good morning! Magandang umaga po, Sir Edwin Sistina, Ma'am Malulim, Sir Ryan Llenaresas, Ma'am Pebulata, Manay Gina Malaguinyo Cavite, Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ngunyang pungal daw kita nin Lunes, Monday po. Pet sa 24 na tabi kita kang bulan na Agosto taon 2026. Sabayan po nindan sa idong lingkod. Sarong oras kita 7 to 8. Mag-ure-restorya naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana. Sa satuya pong palibot, siyempre sa mga nakakalapuyan kan sa idong lingkod. Apira po yan kan sa mga pigpapaabot man po nindo digdin mga reparo. Sa tuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kaining programa. Naman po sa may mga kumpleanyo niya, August 24, maligayang happy birthday! Yan, happy na birthday pa! May mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon niya. O ninang gadandayin do paglingawan. An sa kuyang perming tugon pag dayman po kamo imbitado sa mga okasyon na yan, day po kamo magduman. Nung ka po kamo magduman, pagbako man po kamo imbitado tamalang supo. Pasmang abuton nindo kan sa kalibak digdi libak duman. Kaya pag day po kamo imbitado, day po kamo magduman. Saro patabing tugon ko iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri tawara man kibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Duman man po sa may mga kamunduan ang samuya man pong pakikidumamay. Sa may mga kasakitan parahay na tabi kamo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurang nanta siya masana po nakaram ka na. Amen. Thank you Lord. Salamat Lord sa panibago na naman aldaw na itinao mo sa lambang saro sa samuya ngunya. Paki-guide mo tabi kami Lord kang samuyang mga gigibuhon tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging po sa imo. Patawada kami Lord kang samong mga nagkaginaribong kasala. Tao lang po kami Lord, marupok nagkakasala kaya Lord patawad tabi Lord. Lord patawad. Sarabay po kita. Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ni an sa indo pong servidor asin taga Reparo. Live na live! Ngunyan pong Lunes! At sa 24 po kita kang Agosto taon 2026. Digdi po yan sa Bicolnet TV kasurug kang mga Bicolano worldwide.
Sa pangaran po yan kan samuyang General Manager Maestro Neil Adtuon, kasabay tabi dyan si SM Sir Tony. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa ito mga pinagigibo sa mga oras po ngini. Mga tugang, mga kabayanan, gusto misa na po, pero misa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal po ang kidit. And bawal man po ang may stress. Sa mga panahon po tabi na arog, kaini! Sa umaga, Serbisyo, Asin Reparo, Kalmahan, si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Isyu'y himayin, lahat mahalaga. Kasama si Manny Moxea, boses na maghahid. Balitang totoo sa ere di patid. Sa bawat katanungan may kasagutan, laging tama may paninindigan. Serbisyo Asin Reparo ang programa nyo. Kasama si Mr. Hulbutana, serbisyong totoo. So tama sana ang sigaw ng lahat. Impormasyong tapat para sa Pilipinong sapat. Kwentong napapanahon, aming tinututukan. Solusyon sa problema, ating hahanapan. Sa bawat pamilya, sa bawat tahanan, serbisyong publiko, laging laan. Serbisyo Asin Reparo ang programa nyo. Kasama si Mr. Hulbutana, serbisyong totoo. So tama sana ang sigaw ng lahat. Impormasyong tapat para sa Pilipinong sapat. Serbisyo Asin Reparo, halina't makinig tayo. Manny Moxea, sa umaga mo kumpleto. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo, Asin Reparo sa Bicol Net TV. Aga na, Bicolandia! Serbisyo, Asin Reparo. Mag-ugma. Yan! Oras na po para mag-ugma, Mampe Bulata. Sa pagbataw, Ano tabi? Ugma-ugma ka? may boses na Dapat ngayon pagkaaga maugma. Manny Moxea. Yo, lalo na pag Lunes. Broadcaster na may credibility. Lunes po kita ngunyan, mga tugang, mga kabayan. Sa serbisyo Petsa 24 na. may Last week na po ngunyan kang bulan na Agosto. boss na Sunod na si Mana Bermans na. si Mr. Hulbutana. Ibig sabihon tabi, malipot-lipot na. Indo may dalang pag-asa. Alingahot baga ngayon. May boses kagkatotoohan. Kumusta tabi? Sa puso kan banwaan. Tabi mga tugang aramon ta naman munan magiging kamugdagan kang panahon na now. Tagarigwa na naman ki. Maraot na panahon na pigbabantayan ng pag-asa. Anan mga riparo tango niya na Lunes. Sa serbisyo Oy sabi kang DILG mga tugang na sumanga barangay tanod. dae matatako. Iyo databi ang papagbantayon sa mga eskwelahan. Aga-aga kay Sa mga tanod. an pag-asa. Iyo databi ang papagbantayon dyan sa lawgang mga eskwelahan. Man Moxea. Sabi ni DILG Secretary Rimulya. Man Moxea. Pahit na irak mangkan mga tanod. Dahil man nga ni ki mga sweldo. Si Iyo pa papagbabantayon dyan. sa pagkaaga kay Ah. Indo may dar. Lamang nga kung may sweldo. Dor na tunay boses ka
bataan mga tanod bagangon yan para mga volunteer man sa naya. Puso ka Piraman sa na ka ng honorarium na kukuha 1,000 ang bulan, isyo 500 ang bulan. inhusto Tapos papagbantayon mo dyan na pirang oras yan. si Mr. Lamay ko may sildo. Sa pagka kay Sige. lindo may dara Oy, sa mga barangay officials tabi boses kan ka totoo na sa mga aki nakabenepisyo kay itong 20K scholarship sa mga barangay officials, Isyo ipabalik pangatugan kang DILG. Oy, sa mga officialis tabi, kapitan, barangay officials, on sa mga aki tabi nindo na nakasabay duman sa 20K si Mr. Hul na scholarship aga nali sa satuyang do may gobyerno, pag-as ipabalik po kan DILG. kan ka totohan manmoksi Labi-labi ngaya ka mo ha. sa puso kan banwaan Hoy, mga tugang nabaritaan nindo so police dyan sa Kamsur yon inhusto na nagresponde po sa igwa kinagwawala na sa ang sabi medyo may problema sa pag-isip. sa serbisyo Pagresponde kang pulis, tinigbas, naputol so kamot. integridad Naputol tabi, manayji na so kamot kang pulis. si Mr. Ngunyan, nyaon dyan sa ospital sa Naga, na isugpon giraray so kamot. Darangan pag-asa Yugod mo yan. boses kan ka totoo Tinigbas kang supigrespondihan na ang sabi may diferensya sa pag-iisip. Naputol so kamot. manmoksiya Tapos ngunyan, nyaon dyan da, nasugpon da tabi so kamot. Irak man kang pulis, adi. botana sa pagkaan Irak man kang pulis. Nindo may darang pag-asa servidor Kaipuhan ba talaga na ibuwis mo ang buhay mo dyan? moksiya Arog kaya na pigtigbas maringanita. May mga kairiba pang nagresponde binadilda atabi sa bitiso suspect indong boses para makontrol na takunday bako sa naputol na kamutang sa padagos itong publiko siya ang mangingeno igatake so pulis yugod mo may tabak matata hindi nga putol so kamut marita ang sabi na sumpon tana sa aga-aga naiko po adi darangan pag-asa servidor na tunay boses igitabi yan ang satuyan mga reparohon. Oy, sabi digdi may manaype banwaan may plano na naman ang satuyang gobyerno na ang gibuhon databi, ang bag databi kan mga estudyante so transparent baga tana sa so plastic aga na hiling mo ang mga lawg kang bag uyon ka mo kaya. tunay boses kan ka totoo Kita digdi sa Pilipinas adi pag may nangyayari na sa kana gibuhon na databi ang mga bag so transparent na sumahiling mo na ang mga laog. boses Kung ano na sa naisip sa Pilipinas adi. Limbawa tabi manaype ang bag mo so transparent so hiling-hiling ang laog. Pag may balon ka ngayon tilapia, hiling so tilapia. Pag balon mo kamote, hiling. Tapos kakarantyawan ka, bubuliwong ka na naman kan mga kaklase mo. Ay! Ang balon mo kamote! Halo na nag-iriwal, lugod naman eh. Eskwilan, mag-aarog ka ng mga estudyante. Ay, ang balon mo kamote! pag-asa servidor na tunay boses Dahil daw lugod magka-problema. manmoksi sa puso Kung ano-ano na sa naisipan kang Pilipinas. Adi. ang mga Sige, tabi yan, tabi mga tuga. yonin Ang mga reparon tango niya na Lunes. 24 minutos, lipas na po ang alas 7 in morning. tangogon Aramon tatabi mo na mga tugang mga kabayan ang magiging kamugtahan kan sa tuyang panahon. integridad Yaon ng Pag-asa. tatako Sige, Pag-asa. Good morning po, Pag-asa. Magandang umaga, narito ang weather update sa araw ng Lunes, August 24, 2026.
Ang bagyong na may international name Saudel ay inaasang papasok sa ating Philippine Area of Responsibility ngayong umaga o hapon. Tatawaging OBET kapag ito'y nasa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. Kasalukuyan, ang layo ng bagyong ito ay nasa more than 1,600 kilometers east-northeast ng extreme northern Luzon, na may taglagay lakas na hangin na maabot sa 175 kilometers per hour malapit sa gitna. Base sa ating forecast track, inaasahan na ito'y maging super typhoon kapag ito'y nasa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. Inaasahan bukas, araw ng Martes, ay nasa labas na ito ng ating Philippine Area of Responsibility. May isa pang bagyong isang tropical depression ng ating binabantayan nasa layo na more than 1,300 kilometers east ng southeastern Luzon. Itong bagyong ito ay may taglay lakas ng hangin na maabot sa 55 km per hour malapit sa gitna. Base sa ating mga data at analysis, mababang tsansa na itong pumasok sa ating PER o Philippine Area of Responsibility dahil ito'y kikilos January northeastward patungo sa bagyong Saudel. Ang pangatlong bagyo, isang tropical depression na may international name na Ginari. Ito ay si dating bagyong Neneng, na kung saan nasa layong itong 520 kilometers north-northwest ng Itbayat, Batanes. Ito ay inaasahang kikilos pakanluran patungo sa China. Kasalukuyan itong bagyong Saudel at ang bagyong tropical depression na may international name Ginari na dating si Neneng ay pinapalakas ang southwest monsoon. Ang southwest monsoon o habagat ay kasalukuyan naapektuhan ang northern at central Luzon. Ang epekto ng southwest monsoon mostly sa Luzon ay magtatagal sa susunod na 4 na araw. Sa ating lagyan na panahon, maulan na panahon pa rin ang inaasahan sa Batanes. Maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorm sa lalabing bahagi ng Cagayan Valley, buong Cordillera, Ilocos Region, Central Luzon, Metro Manila, Batangas, Cavite at Rizal. Samantala sa lalabing bahagi ng Luzon ay makakaranas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap ang kalangitan na may tsansa ng mga biglaang buhos ng ulan dahil sa thunderstorm. Dahil sa southwest monsoon, paalala po sa ating mga kababayan sa Batanes ay patuloy pa rin tayong mag-ingat at maghanda dahil sa inaasang pa rin ng matitindi o malalakas na pag-ulan na posibleng magdulot ng pagbaha o pagguho na lupa. Dako naman tayo sa lalabing bahagi ng ating bansa. Makakaranas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may tsansa ng mga biglaang buhos ng ulan dahil sa thunderstorm. Ngayong araw, wala po tayong gale warning o wala tayong inaasang matataas ng alon. Pero paalala sa ating mga kababayan na mag-ingat pa rin dahil sa mga pag-ulan mostly dito sa Luzon. Ang araw sisiga sa ganap na 5:43 ng umaga. Ang araw lulubog sa ganap na 6:14 ng hapon. Yan ang ating weather update sa araw nito. Mula sa Pag-asa, ako po sa Alzardi Aurelio. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Sa pagkaturog mo, Salamat tabi Pag-asa. O yan tabi Sir Gerard Bergunyo an sa tuyang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Sir Mario Castelo, good morning. May bagyo palan kita di. Palawag mo niya na aga sa par. Pero magayo na bareta kay ni Sir Gerard. Sa aga maluwas man sana sa par.
mahaging sa naduman sa taas. Yugod mo ang paglawg sa par, super taipo na. Inan magayo na mga bagyo adi na naglawg man sa Satuya sa Philippine Area of Responsibility, minaluwas man sa na bata mga makukusog ani. Inan dapat na ipagpasalamat sa Satuyang kagurang na nari. Maski na nga niluminog sa par pero naghaging sana paluwas man giraray. Mga makusog. Yo. Paki tropical depression, pig monitor pero ibaba ang chance na tumama ini sa kadagaan na rin. Ayan, magpapakusog tabi kan sa tuyang habagat. Kaya ingat man po giraray. Yo. Sige po, 30 minutos na. Lipas na po ang alas 7 in morning Philippine Standard Time. Pasalamatan tana muna sa tuyang mga katuwang sa programa. Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang mga kabayan, ang programa pong inidara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madalingon po sa na yan makuha na dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. So dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghanap tabi ki dorm, boarding house, at dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. MBY Dormitory, your home away from home. Hanapon lang po nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Good morning tabi, uhayo gozaimasu Madam Maylin. Ingat po, permi, salamat. Siring man mga tugang, ang programa pong inidara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bongao, City Councilor Renier Burze, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilog kang Bagong Malinaw. Kasabay taman dyan si ABC President Cap Art Abela, Cap Susan Nabor kang Barangay Estancia. Kasabay taman dyan si Board Member Attorney G. Ayo Bungao, BM Carol Siga and Vic Siga Jr. Siyempre yaon man po dyan ang si Braga Isliner. Si Braga Isliner may regular pong biyahe yan, Tabaco to Manila, vice versa, oral daw. Si Braga Isliner, good morning, Cha Maming Braga Is. Siyempre good morning man kay Mading Tess and Paning Galoy. Mahiling ka. Ayan tabi mga tugang mga kabayan ng Satuya mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. Serbisyo Asin Reparo. Alas sige na tabi, 33 minutos na. Choter Solyander, Naigina. Yaon man dyan si Ninong Doc Dante Bausa. Si Engineer Noel Bian, Cantabaco Water District. Good morning ma. May manakantabay sa tuya. Chatita Verses. Si Doktora Judith Raon Madi, good morning. Yan. O nina, paroso-roso muna kita. Serbisyo Asin Reparo. Sa umaga, boses na inabangan, si Manny Moksea, Mr. Hulbotana, broadcaster na may prinsipyo at kredibilidad, serbisyong totoo para sa buong komunidad, tsa-tsa para sa masa, sayaw ng pag-asa, may paninindigan, malasakit sa kapwa, tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina, Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa. Sa radyo, problema'y tinutugunan, bawat hinaing kanyang pinakikita.
sandigan. Servidor ng masa, laging handang tumulong. Sa pagkaaga, siya ang ating sandigan. Cha-cha para sa masa, sayaw ng pag-asa. May paninindigan, malasakit sa kapwa. Tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina. Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa. Cha-cha para sa masa, sayaw ng pag-asa. May paninindigan, malasakit sa kapwa. Tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina. Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa. Cha-cha para sa masa, sayaw ng pag-asa. May paninindigan, malasakit sa kapwa. Tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina. Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa. Manny Moxea, ang broadcaster ng bayan. Cha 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 cha. Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Alas sige! Sa Alas 7:37 na tabi, mga tugang mga kabayan ng Sutuyang Philippine Standard Time. si Manny Balik na po kita digdi sa programa Hulbotana, Serbisyo Asin Reparo. broadcaster na may Kanyang pungal daw kita ni Lunes Pet sa 24 na po kita kang bulan na Agosto serbisyong to taon 2026. sa buong komunidad. Ako mapugirarian sa indong lingkod, Manny Moxea po ini, Sa masa si Mr. Hulbotana. ng pag-asa, Sando kita alas 8, mga tugang mga kabayan. hit sa Kumusta po ka mga niya? tagapagtanggol, tagapaglingkod Okay lang ngaya kami. sa tuwina. Tiyo manggiraray ngaya, tios manggiraray. Botana, boses ng pag-asa. Alas sige tabi mga tugang, duro-diretso na po kita. Problema'y Asin tinutugunan. Sige, girilid na mo na tabi sa mga nagpaparuso-ruso ta medyo kulang na ang oras ta. Sama na muna tabi, Chodriso. Masa, lagi Bawi ka naman sa nasaga ha. Bawi na sa natabi ka mo sa aga. Sige, inutan ta mo na ining public service mga tugang ta susakuyang primo na maaram na po sa ibabaw kang kinaban. Yo. Si Juan Romano Sea. Yo. Si Juan Romano Sea na maaram na po sa ibabaw kang kinaban kanakaagi pong Agosto 20, 2026. Ang saya pong bangkay nakapatente po dyan sa St. John the Baptist Church o dyan yan sa hampang tabi kang simbahan sa Tabaco. So dati bagang Arden, ayo, so dating Arden, o dyan tabi nakapatente ang bangkay ni Mano Sea. Ayo, ang sa iya pong lubong sa aga na, no, kaya last night kunyan, ayo, Agosto 25 alas 3 nin hapon dyan iyan tabi sa simbahan kang San Joaquin and Santa Ana, o dyan po yan sa Malinaw. Pagkatapos kang misa dyan sa simbahan kang Malinaw, dadarahon na po siya sa Malinaw Catholic Cemetery. Ano? So paisip po sa gabos na mga partidaryos, amigos y amigas ni Juan Romano Sea. You know?
Namaram na po siya sa ibabaw kang kinaban. Last night na tabi at yan. Diyan yan sa simbahan, ano? Kung dyan ka mo sa simbahan kang tabako, sa atubangan kang sa kataning kang Kristory, so tigtutuntunan baga duman. So dating Arden Commercial, duman igwan na pala dyan ki, pigbuburulan na di. Okay, bisita na sa natabi ka mo last night na siya ni Mano Seya. Okay, sige, condolence po sa bilog na pamilya, sa mga kaparyentista. Okay, sige, 20 minutos tabi bago mag alas 8, iniso nangyari kang Sabado duman sa Kamsur tabi Sir Mario Castelo. May nag-amok na may nagwawala sa tuya baga. Sa Tagalog, nag-amok, sa tuya nagwala. May nagwawala na lalaki, naghagad kiresponde, may nagresponding pulis. Saro sa mga nagresponding pulis, tabi si Police Staff Sergeant Noli Miranya. 42 anyos pa sa papaaki unon pa di. Diyan po yan sa San Jose, Camarines Sur. So may nagwawala na lalaki armado tabi ki tabak. Pagresponde kang pulis duman sa San Juan, San Jose, Camsur, bigla tulos na inatake kang suspitsado na pigsasabing may diferensya da tabi sa pag-isip, may problema tabi sa pag-isip, 38 anyos, duro diretso tabi na sinugod tulos, so nagresponding pulis. Ang istorya, sinagangda kang pulis so tabak, tigwang stick na dara so pulis, kudi gari naputol ngunya natumba da so pulis. Pagkatumba kang pulis saka na duman tinitian, naputol tabi so walang walang kamot kang pulis. Maray nga nita igwang kasabay pang mga nagresponding pulis. Tanganing day na makapang distroso pang maray so suspitsado na pigsasabing may diferensya sa pag-isip, binadil databi, binadil sa bitisyata, sa hita, nganing man-neutralize, saka natabi na arestar kan mga nagresponding pulis. Pero si Police Staff Sergeant Noli Miranya, naputol na so kamot, tanatigbas. Ngunyan, ang sabi, mga tugang, kasuudma, nangyari bagay kan Sabadong hapon. Ang sabi, naisugpun giraray databi so kamot. Ay, salamat. Paano daw yan, adi? Paano daw yan? Iugon mo yan. Naputol so kamot sa wala. Siguro Yesus sinagang kang kang pulisa di. Siguro so kapot niyang stick pag sagang niya, tinitian so stick na putol. Otro gari sagang, so kamot na, uni na, so tinamaan. Naputol ini nawalat ini Ngunyan, ang sabi, nagsugpon giraray kan sa tuyan mga doktor. Kaya on dyan ngunyan nagpapaharahay tabi sa sa Naga City Hospital. Ining si pulis. Pag-arog ka yan, paano yan na ngaya, halimbawa, dakol pati kita ngunyan na nahiling baga. Kasubanggi nga ni, duman sa burol ni Primong Manong Seya. Ikwa duman ki Apod Kenny. Good morning tabi Sir Ramon Bandula Jr. sa kuyang idol. Mang masunod na kapitan dyan sa Barangay Matagbak. Pag-arog kayo ni tabi na may diferensya ang
ang suspitsado. Paano doon niya di? Pero pag-aadalan, kan sabi kang PNP, duman sa Kamsur na maski nga ni igwaki diferensya ining suspect, kakasuhan na nila. Siyempre, dapat kasuhan kasi malalagsalanganin so buhay kan sa rumpulis. Bagay ko yan ki mga apod kini rules of engagement pag-abot dyan sa pagresponde kung nasa delikado ng parte sa nagresponding pulis, dahil na siguro mag-abot duman na mapatigbas ka muna bago mo badilon bagong iyo mauragin yung pulis na nita pigbalo pa man ko ta ng manumano sana kaya lang tinamaan na siya. Pero ang iyo yan di ba iyo yan so training sa ina na kung alimbawa daron mo na sa maximum tolerance at pag talagang nasa delikado na nasa danger na sa imong buhay saka mo pa sa nagagamiton saka mo pa sa na gagamiton so sa imong service firearms iyo yan ang nasa rules of engagement siguro may mga patakaran ka ng PNP na dahil mo pwedeng basta gamiton ang sa imong service firearms kung hanggat na daipa ika nasa delikado. Maringan ita may kairibang nagresponding police ito so buminadil daman sa suspect na ang sabi atabi may diferensya ang pag-iisip, may problema daw sa pag-iisip. So yan. Pero ang ururod mo niyan nga halimbawa naputol so kamot kang pulis paano kung dahil na ngayon nasumpon kung dahil na may sumpon di habang buhay ka ng putol habang buhay ka ng putol ang sabi nga ni dakulon so nag-umaw sa pulis na ngaya maurag ngayong pulis ini talagang bayani ka ngaya bayani ka ngayang pulis. Pero kung iisipon mo halimbawa ngaya ika magpakabayani ka Sir Mario maski ngayang maputol ang liog mo dahil mo gagamiton sa service firearms mo tanganing yun ang yan magpakabayani ka maski ibuwis mo ang buhay mo sa mga arugaan kasi ang pagpupulis baga talagang yao na dyan kaakibat na dyan ang delikado sa imong buhay. Sabi nga ni kang iba ngaya ang saro mo ngayang bitis na sa hukay na pero kung iibaho na ngaya maging practical ka nga tata mapainot ka nga tata mapatigbas ka nga tata mapaputol ka kikamot bago mo badilon di ba delikado na sa buhay mo kung halimbawa nakapanigbas pa ito tanatumba na sa pulis kung natumba na sa pulis kung nakabuilo ito bako sa na putol ang abuton niya kundi talagang baka mas matindi paingurag na tigbas ko tangin abot niya kundi yun na nga ni ang punto digdi tabi mga tugang sa mga pulis ko niyan paano ini kung arog sa na kayo nang gigibuhon kasi yung ang training parte ng training na ngaya hanggat na day kita na sa delikado ang buhay ta day ta pwede gamiton so service firearms ta day ta pwede gamiton yun na nga ni ito di so pag-iriba so bumindil naman sa suspect so paano kayo ni yugon mo yan kaya nakulso nagbati duman sa pulis na ito kay Police Staff Sergeant Noli Miranya na bayani ka ngaya kundi sabi man kang iba tabi ka Praol Bobier Villanueva bayani ka man nga niya kundi putol na subkamot mo alangan man ngaya na syempre bako gabos na pagkakataon pulis ka ma-retire ka dyan pag-retire mo, uto baga ngayon sa pulis, putol, pulis na putol. Di ba, arog kaya? May dakol na kita na mga arog kaya na may mga soldados kita ngayon na putol subitis. Sa gira. May tinawang ki parangal, minidbid.
Di ba? May mga award. Kundi, paano kaya? Pagkatapos mo sa serbisyo, putol na subitis mo. Paano pa kaya? Ngaya, magamit mo lamang itong sa mga tinausay mong award na ka ngaya, bayani ka ngaya. Masubong mo ngayon, makakan mo ngaya yan. Yan tabi mga tugang. Kaya minsan mapaisip-isip man sa mga yaon dyan sa tuya, sa mga yaon dyan sa mga otoridad ta, na dipisil pag-arog kaya na ngaya mo kan yan na mga protocol man pag-abot sa inda, na dahil ka basta-basta magamit ka sa imong service firearms. Pero nga, ang hapot nga ni duman ngaya, kaipuhan pa bang may maputulan ki kamot na pulis bago mo badilon? Kaipuhan ba na may tigbason mo ng pulis bago mo badilon? Yan ang mga hapot duman tabi. Kaya dakol sa naghanga digi sa pulis na ini. Yugon mo yan. Tapos naaresto niya pa su suspitsado, maski wala na susayang kamot. Pero ang magayon na bareta tabi, naisugpunda. Nasugpunda kang satuyan mga maurag man na doktor dyan sa Naga. So, yaon pangunyan dyan sa Naga. So, police, nagpaparahay. And ang sabi, base sa pinaka latest na barita mga tugang, nasugpunda tabi sukamot kang pulis. Serbisyo asin reparo. Sana nasugpun gad na maraya di. Kasi may mga ugat bagayan. Paano yan kung halimbawa dahil na ngayon masugpun, dahil na magarog-garog kaya. Diba? Ang kukontrol bagakan, may mga ugat bagayan o. Tatapotol na gadin iso pinakapurong ini. Yugon mo yan. Broadcaster na may prinsipyo at Makangira ton tabi ka Praul Bubier Villanueva ngaro ka na di. Mabuhay ka tabi, sir. para sa Mabuhay ka tabi, Police Staff Sergeant Noli Miranya. 42 anyos pa sana. masa Sususpitsado mga tugang 38 anyos. Yaon man sa ospital, nagpaparahay man ta, binadil baga. malalakit sa Ingat tabi kamuhan, susatuyan mga otoridad. Mga arog po kaya. tagapaglingkod Pero sabi kang amigo kong pulis, ako ngayon, di ako mapatigbas, badilong ko na ngayon. na Langan man ngayang mapatigbas ako. kasa Ako? sa Sige tabi, mga tugang 8 minutos bago tabi mag alas 8. unan Oras na yan, dara po sa tuya kang MBY Dormitory. inakiki MBY Dormitory makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sila. Madalion po sa na yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners, dyan po yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghanap tabi, Kidorm Boarding House, diga dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. saya Siringman oras na yan, daraman po sa tuya ni City Vice Mayor Atiglenda Ong Bongao, City Councilor Riner Buruse, sa Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo kang Bagong Malinaw, lingkod ABC President Cap Art Abela, Kap Susan Nabor kang Barangay Estancia. Siyempre, oras na yan, daraman po sa tuya ni Board Member Attorney G.I.O. Bongao, BM Carol Siga and Vic Siga Jr. sayaw ng pag-asa Kasabay dyan ang si Braga Eastliner. tindigan malasakit Yan, sige tabi. kwa Kapraul Bubier Villanueva, good morning dyan sa Kumon. tagapaglingkod Kumusta na tabi so sa indong problema dyan? Dyan sa Kumon, mga tugang dyan sa Malinaw. boses ng Luyo ng problema dyan ang tubig. pagtsapa Kaya pag naging kapitan ni si Kapraul Bubier Villanueva, yun ang taong solusyon kang problema dyan sa tubig. Dyan sa Barangay Kumon kang Malinaw. Yugon mo yan. Nag-aaraga ki Harok. Marilaman kung may maharokan ang problema, tadayman. Bata dayman kisa diring source, nakikitakod man kuta na sa may source. Kaya lang, ang nangyayari, pag uminabo, day tinao, day tawang ki tubig, ibirik, so may birikan yan may controller yan. Pag-abot tawan sa Barangay Kumon ki tubig, day kamon tubig. Tapano man niya kami, maubos niyo sa tubig may pasiring dyan sa Indo. Di ba? So kay puhan yan talaga, may sadiri man kamong source.
May sadiri ka mong source, pero inda man ta gari may mga paguron ko tayan parang igwayang ki MOA ando ang barangay may MOA ko ta kailang dahil man nasusunod gari sumuwa ta siyempre alangan man nga na itaw mi sa indo sa tubig mi kami lugod niya day na okay sige sain pa kita tadit naman sana 5 minutos naman sana so digdi sa to dahil pa man kaya niki reklamo digdi sa tuya sa Albay sa ibang lugar kaya may mga reklamo na so scholarship baga na 20,000 pesos sa mga graduating student 4th year college student na kada barangay pigrilima graduating student na tigti 20,000 bali 100,000 sa ibang lugar may mga reklamo and ang sabi duman mga tugang na so aki kang kapitan so aki kang kagawad iyo ang nakasabay o sabi kang DILG mga tugang pipabaralik pipabalik ang DILG halimbawa ngaya ako kapitan o si Sir Raul Bubier Villanueva kapitan tapos so aki ni Kapitan Raul Bubier Villanueva kasabay duman pipabalik kang DILG ibalik nindo yan dapat itaon nindo yan sa indong mga kabarangay bako sa akin nindo dahil padigi sa tuya kireklamong araw kaya digi sa Albay pero sa ibang lugar igwa na nakaagin na kan mga nakaaging simana na release na yaw na tabi supundo kayan yaw na sa mga kapitan kaya ngunyan nagpipayout na sinda may mga ibang lugar tabi na napatunayan duman na si aki ni kapitan, si aki ni kagawa, di yung kasabay. So pipabalik tabi kan DILG. Ibaralik yan indo yan na para sa mga graduating 4th year college student yung scholarship na 20,000 pesos. Para duman sa mga kapitan na nakaresibiso sa indang mga aki and barangay officials ibaralik na tabi nindo ya nako paano pa man nga maibalik na huto ngayon nasa maray ng kamugtaka problema nindo yan pero dahil man duman sa guidelines na dahil pwede so aki ni kapitan basta minagi sa tamang proseso dahil man ko taki problema bako pag uminagi sa tamang proseso okay lang yan. Pero kung ngaya priority ng gad ni kapitan, ni kagawad, susendang aki, may problema ka mo dyan. Serbisyo asin ripa. Sige. So, iba, dumana sana, ipadagusta. At yan, sa 10 to 11. Boss na ina 10 to 11 po. Sa programang So Tama Sana. Mr. 2 minutos po o kaya 1 minuto bago tabi mag-alas 8. Paaram na po muna kita digi sa programa. Credibilidad. Sa pangaran po yan ni Maestro Nila Doon, ni SM Sir Tony. Sa ngaran man po ni Madam Maylin kang MBY Dormitory. Para sa masa. Sa pangaran ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bonggao, City Councilor Renier Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Kapart Abela, Kap Susan Nabor kang Barangay Istansya. Uy, mapiesta na sa istansya, no? May mga aktibidades man dyan sa barangay. Nakalamang ma-interview taman si Kap Susan. Kay Kap Susan tayo dyan sa istansya. Problema Siyempre sa ngaran man po ni BM Attorney G.I.O. Bunggao, BM Carol Siga and Vic Siga Jr. Sa ngaran man po kan si Bragais Liner. Maming, good morning. Ako po ang sa indong lingkod. Manny Moksaya po ini si Mr. Hulbutana. Sa aga naman ha. Digdi po sa programa Serbisyo Asin Reparo. At yan, sa iba pa duman po sa So Tama Sana. Sa 107.7 radyo natin Tabako. Adios amigos. Domo arigato. Iringat po kita. Bye-bye. May paninindigan malasakit sa kapwa.
Horacio Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.